Assalamualaikum. Hewan leher panjang apaan sih? Lah, bos, assalamualaikum. Pak Rapli. Waalaikumsalam. Kalian pada kemana, bos? Ada apa nih datang kemari? Saya suruh Pak Ridwan, suruh bilang ke bos. Karena biar pada olahraga dah, biar pada sehat gitu. Oh iya, itu tenang aja, jangan dipikirin. Ngomong pakai main HP lagi. Ya ini sih punya WhatsApp ini. Ya buset dah, anak-anak kan pada kemana ini? Kira-kira anak-anak mana ya? Ya ilah, bos pakai nanya saya. Nah saya nanya siapa? Oh iya bener dah, saya telepon dah. Itu HP ada pulsanya nggak? Oh cuma tenang aja, di sini udah kagak ada. Ah buset, gimana cara mau nelpon orang kagak ada pulsanya? Tunggu bentar ya. 08758812. Halo, bagaimana? Lah, bagaimana? Iya, ini gue lagi ngobrol sama Pak Rapli. Lu pada di mana sih? Tahu, nanya abang. Lagi kesini apa gue yang sono nih? Kesini aja dia, masa kita ke sono? Lah gue tamu ini dia suruh sini. Kata Pak Rapli, suruh pada minum jamu dulu pada kemari. Gila, nggak ada pulsa dia nelfon siapa ya lagi? Iya, gue tungguin lu ya. Assalamualaikum. Pada di mana bos? Karyawan? Oh, di pada makan. Saya mah belum makan. Siapa yang makan? Assalamualaikum Pak Rapli. Salam. Salaman dulu. Oh iya. Bos. Ya. Woi bos. Sama kuat tungguin. Jadi lu pada gue suruh kemari. Tadi Pak Ridwan bilang ke gua, pada semuanya olahraga biar semuanya pada sehat. Oh gitu. Iya bener juga bos. Gitu biar kita juga sehat gitu ya. Kita lari pagi kek atau bersepeda kek gitu kan namanya. Biar pada sehat begitu dok. Tapi kita tidak dari tanpa olahraga ya bos. Lagi mana dengar kita ngomongin. Kemana tuh? Tiap hari harus olahraga biar kita punya kegiatan gitu. Lari pagi kek, bersepeda kek. Tiada hari tanpa olahraga. Lu ngomong kenceng amat. Itu kenceng dia juga kedenger. Ah, kok tahu lu. Syukurin lu dong. Jadi maksudnya saya, Jawir sama Pak Rapli besok pada olahraga. Olahraga? Iya, olahraga. Apa yang olahraga? Kita nih rame-rame tiap pagi. Kita yang lihat. Kita yang olahraga. Lihat di mana? Lihat di YouTube. Ngomongnya sih begitu, nggak nyata. Nggak nyata emang setan no. Kita nih tiap pagi olahraga. Lah dari tadi juga ngajak. Salah itu pak. Buset saya di sana. Ngaco nih Larang dia. Gue kok ngeliat orang ngaco begini jadi inget kampung gue. Ngapa itu ngapa? Jadi ada Pak Kebul sama Pak Dekle. Siapa itu dua? Pak Kembul tukang kambing, orang gudang air. Terus? Pak Dekle orang centeng pasar sapi. Terus? Pak Dekle budek, Pak Kebul budek. Lah bagus itu. Terus? Pak Kembul habis beli kambing. Pak Dekle nanya, beli kambing berapa duit, Bul? Laki le. Lah dia ikut ketawa. Lah kalian itu dapat banan doang? Kalau mau keban. Bannya doang itu. Biar ceritain yang bener Wira. Jadi Pak Kebul lagi nuntun kambing. Pak Dekle nanya, Bul, beli kambing berapa duit? Pak Kebul bilang, laki le. Padahal murah itu velg yang gue beli. Lah buset. Pak Kebul jadi beli velg. Yang sepeda buat lu, Duk. Pak Kebul beli kambing. Ngomongnya kagak danta. Oh, Pak Kebul. Ya tiap hari ngomong sama Pak Dekle. Nah, iya itu. Pak Dekle nanya Pak Dekle. Pak Dekle nanya Pak Dekle. Pak Dekle nanya kambing. Pak Kebul nanya kambing. Lah buset, dia salah kagak disosor, bilang gue salah disosor. Kok dia mau udah budek, lu pakai ngikutin. Leh, kita mau gimana? Murah. Bul. Yang nanya Pak Dekle nanya. Lah emang yang nuntun kambing siapa sih? Kebul. Ditanya nih, Bul, Bul, dari mana nih? Hah, habis beli kambing. Kata Pak Dekle, ini pulang beli kambing. Lah, nyaut si Kebul. Pak Dekle nanya Pak Dekle. Gua sampai encok nih palingnya. Susah sih emang ya. Lah, susah sih itu yang budek susah. Pak Dekle nanya sama Kebul. Iya, lu masa jadi dadenin. Bul, Bul, Pak Dekle berapa duit? Lah, Pak Dekle dibeli. Aduh, bener-bener dah. Jadi gimana nih bos? Coba dulu push up. Duh, push up, duh. Kita udah, kecil, kecil, push up. Buset, gue tumbal mulu ya. Besok latihan lompat. Oh, yang ada buat lompatannya tuh. Dari pohon kelapa ke bawah. Buset, itu mah bukan latihan lompat, itu mah bunuh diri sama gede. Bagus kalau bisa. Buset. Pak Dekle nanya sama Pak Dekle. Pak Dekle. 1, 2, action. Pak Dekle. Astaga. Susah banget gimana, Pak Dekle. 2, action. Pak Dekle nanya Pak Dekle. Action. Pak Dekle nanya Pak Dekle. Pak Dekle nanya kambing. Action. Pak Kebul. Action. Pak Dekle nanya sama Pak Bedul. Pak Dekle nanya sama Pak Bedul. Action. Pak Dekle nanya sama Pak Kebul. Iya, Pak. Action. Pak Dekle sama Pak Kebul. 2, action. Pak Dekle nanya sama Pak Kebul. Iya, lu masa jadi dadenin. 2, action. 2, action. Pak Dekle nanya sama Pak Kebul. Iya, lu masa jadi ladenin. Action. Pak Dekle nanya sama Pak Bedul. Action. Pak Dekle nanya sama Pak Bedul. Action. Pak Dekle nanya sama Pak Bedul. Action. Pak Dekle nanya sama Pak Kebul. Iya, lu masa jadi ladenin.